Duydum. Yıllardır yakalamaya çalıştığım adam Ögeda'ya teslim etmeden öldü. Kaybol! Kaybol! Sana öyle bir oyun oynayacağım ki Ertuğrul. Dünyayı başına geçireceğim. Hayırdır Tanrı? Neler oluyor? Allah yardımcın olsun. Dediğim gibi Noyan Sabreslileri götürecek. Noyan itinden getireceğin her ahval bizi kurtuluşa götürecektir. Allah'a emanet ol. Atları hazırlayın. Yola koyulalım. Affedersin. Yerin ve göğün tüm laneti sizi bulsun. Artık işiniz bitti. Noyan çok sevdiği bir adamı kaybetti. Ondan öfkelidir. Kimsin sen? Süleyman Şah'ın kızı. Selcan. Babanı tanırdım. Lakin öz babanı. Kardeşi kardeşe kırdıran o melunu. Senin de babandan aşağı kalır yanın olmadığını duymuştum. Lakin batıdan gelen bir ihtiyar derviş seni ehlileştirmiş. Tövbekar olmuşsun. Her şeyi duyacak kadar keskinmiş ihtiyar kulakların. Her şeyi. Hem de her şeyi. Şimdi defol git buradan. Rahat bırak beni. Ne istiyorsun benden? Aytol'um. Seni görünce neden beti benzi attı? Her şeyin bir bedeli var kızım. Öğrenmek istediğin şeyin bedeli bu 3 akçelik kolye değil. Bedel ödemekten korkmam. Demek bu kadar nefret ediyorsun Aytol'un hatundan. O nefret etmeye değmeyecek kadar zavallı biri. Söyle bana. Ne biliyorsun? Senden neden bu kadar korkar? Karısı ölmeden çok önce Korkut Bey'in döşeğinin süsüydü. Böyle terörsiz bir kadından daha fazla söz etmeye gerek var mı? Var. Öyleyse bedelini ödersin. Gece olmadan öde ki istediğini alasın. Bekle burada. Altınla geri döneceğim. Sakın hiçbir yere ayrılma.